sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapo ka ni pagayam tayo a Julie. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin, idanon kumanpay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadag iti drama dito'y YouTube nang nangro na unay dito'y programam alagip ti napalabas. Naawi sakmet ang nagsurat tapnoy nakibinglay ti pakasaritaan ti biag ko. Ket sapay kuma tamapili yumat nga idrama to'y surat ko. Kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan a Julie. Tubuak ti probinsya ti Ifugao ngam iti agdama ket agnanaedak ditoy Benguet. 5 atawan mimetten a nagayan ayat ken ni Dexter. Sakbay a nagkalaysa kami. Tubo ti laonyon ti asawak ngam nakadistino ita ijay abra. Iti uneg ti 5 atawan a panagdenami kas agasawa awan met ti nagbalin a parikot mi. Nagbalin met an anayas ti relasyon mi nga uray makuna a long distance relationship. Gapu nga rod iti trabaho na. Iso na laeng taadda metlat dagiti banag asaan tayo a makontrol. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Naisaganam ka din dagiti itugot ka ba do? Bakit? Wan, itay pa ang nakasagana. Tayo uniform ko ngay. At daamin nun iti traveling bag mo. Ihangar mo to apaman asumangpet ka. Iti kasta saan to amakunas-kunas iti bang. Wan bakit? Katagyaman na ka. Agsingsingpet ka dito, Wan. Tani, sigurado nga inton umayabulan tumanan ti panagawid ko. Katsigod mat anasingpet taklakay. Si kakit di ati agsingsingpet ijay. Ha? Ayun gayam, kumusta matanti ko nam apa nang i-request mo itipan na kay destinong dito eh? Ay, kwa. Awan pa'y mat nga ron. Barang ano, aprobaran dan tumatlaan. Nabayagan day dyan. Wan nga ron. I-follow up kung tuman ngagpaiso. Barang saan da pa'y a-reject request ko. Ala, agawaam nga ron ti agrubat ni Aldawan. Amangan no aguro-uray yan, dagiti kakadwam ijay baraksyon. Kumusta kayo matan ka ni Dexter in San Julie? Kaasi ti Apo, okay kami laang mat in San Clair. Ay kat nasayat mat nga rod ano kasta. Awan mat nga minuna yun makitkita post mo iti Facebook. Isuan nalagip kayo ako kumusta eh? Ado nga min ti pakakumikumak insan. Iso ajak una yun masangot ti agpost iti Facebook. Kastaya insan? Wan insan. Kunaklakit din no saan kayo nga okay ka ni Dexter. Iso nga awanan makitkita ka post mo. Anya? Awan kinapod no na day tang atap mo insan. Awan parikot mi kini Dexter. Okay kami iti asawak insan Claire. Di mat 5 atawan yun ngagdandan na. Wan insan. Apay nga ngaging gaita kat saan ka pa'y laang mat ngagsikog. Ay, wan nga rod ang patsik adumtang tulat ta dayta. Ay sus kita mainsan. Ang mga no agbalaw kan tulangan kat addagaya man inauna aputot ni Dexter iti sabali a babae. Nasingpet ni Dexter insan. Amok adinan tumaarami dayta kanya. Pudno nasingpet. Ang di mo lang amo insan. Nang runa kat adayo tinakay distinuan ti asawam. Saan mo ang mabantayan dagiti garaw na insan Julie?
Lupos kan samot, Julie. Ha? Dexter. Apay nga ngaging gaita, kat di ka matlaag si Kugan. Kahit ko una yung timadaan ni tanak, Julie. Ang apay nga aging gaita, di na mo laki din maipayan ni tanak. Ay kat dumtang tulat ta day ta alakay. Saan ka kading agapura? Magagara na karod mo tinamadaan ni tanak. Apay narigat ayang awatan day ta, Julie. Dexter. Makaumat ikas to yapiyang. Tay kumabot at da ubing awir tunggal agawid ak ngagapoy ti trabaho. Ngam awan mat. Makauma. Ne, kat papanamon ngay Dexter. Kumara. Mapanag agbiro kiti pagpalabasa kiti oras. Agawid ak to inton kay kayad ko. Agsubli ka dito'y Dexter. Dexter! Nasaya at may tasimang pitkan bakit. Kumusta nga di anak ta? Okay laang matlakay. Awan ba makita ka nagbaliwan na? Di mo laam mo bakit. Amangan met no naragsak laang anang sangukin ka. Ngimti kinapudno na. Malidliday di anak ta. Gapoy tikas di ngar aramidan ta asawa na. Ay, nalabit akas talakay. Nasapamot nga minasimrek iti trabaho na. Iso asaan kami unay ang nakapagsarita. Ay kat pasyaram tumanan abakay. Iti kasta at damot kasarsarita na. Nagrunan no kastoy nga awan Dexter ija dagusda. Wen lakay. Talaga akasta ti aramidag. Nuapay ba't ngamin nga aging gaita? Kasan pa'y lang agsikog ni Julie? Wen nga rod Agam, saan nga umanay arason day ta? Tapno ag babae mo't ni Dexter. Sa bagay ba't kiti Ang awan ba't ebidensya niya laktang at na babae ni Dexter? Suspitsya na lang mag... Day takit nga rod lakay. Isu nga rod ako nak sa isaya at no kasarita na ti asawa na. Iti kasta, saan puro suspit sa latan? Wala. Narikat no puro suspitsya lang awan mo't ebidensya na. Bayam, takasaritak tumanan dya anak ta, inton mapanak ija dagusda. Wen bagay, ibagam ta pali iwan na pa'y anaimbag niya asawa na. Pinken na pa'y nga umuna, no talaga nga agbababae ni Dexter. Oh, apay amulmulagatan nakmatlatan Dexter. Adda ka dirugit iti rupa. Ha? Ay, kuha, bakit? Agunay ka ditan ata ni Aldawan. Amangan no ibati da kadagiti kakadwam. Sakbaya pumanawak. Kahit ko pa'y tagkid daw iti pamakawan kin ka. Ha? Pamakawan ko na, Dexter. Makunkonsensya nga minuna yan. Ne, ay nga ti kayat maasawan. Aklo na ka nagbabayak. Ngam na miris ko si kagayam taetak. Iso nga insin akong dayja babae. Anya? Sorry, bakit, Wen? Sapay ko nga, tamapakawan na. Ikari, sana na maulit. No kasta, talaga gayam apod no ti atap ko. Wen, gamkas na ko na akon. Awan kamin. Winaswas kong ti relasyon mi. Kaputa si kalang ti babae nga ay ayatak. Anya, mamatikan itinaibagak idikan ka insan Julie? Claire, Di mo malapdan ti asawam nga agbirok iti sabali a babae. Nang runa ket kasta nga awan pa'y anak yo. Isu anas ken lang nga agpasikog kan. Iti kasta, di na kanto isukat ni Dexter, Julie. panagkonakit saan nga umanay arason ti kinawan anak mi. Tapno agbabae. Ti ko namkit talaga akinayat na tinagbabae. Sa bagay matkit di Kat kumusta kayon? Okay kayo ka din? Ay ayatak unay ti asawa. Eso a pinakawan ko. Barang ano din antun ulitan pa'y tagbabae. Ay sus, mamati ka. No nakaramanan day ta, namnamaam nga ulit-ulitan nan insan. At damat kan kuanan day ta insan. Adda kan kuanan no di na tong palan ti Karina. Makaamumutin ngam no bilang man.
amangan no jak tumat dan mapakawan. Apay ngamin ay amamatpati ka kadagiti chismis, Julie. Siyak ti asawam. Iso siyak nga rumbang nga patyam. Talaga anatangkan ti ulbud mo, Dexter. No kunak nga awan ti babaik. Awan, naawatam. Awan, awan, awan! Narigat ka di nga awatan dayta, ha, Julie? Sigurado ka. No di ka mamati. Nasa isayang atlangan na pumanawak. Iti kasta, mapnag ka, kat awanan ti pagsususpityaam. Agsinatalangan. Anya? Agsinatan. Iti kasta, malpasan dito yung apa. Kinapudno na umakmutan. Kanayon lagi din nakastoy. Sorry, Dexter. Pakawanan na kumanuan niya man dagiti madian ay sawang ko. Pangaasim ta di na kumamat panawan. Kasano? At puro ka suspektya. Pudno nagbabae ak. Ngam iditay kay. Napayagan nga inidyak dahi ta abisyo. Ipapilit mo nga damanin babae. Inton kwan, ipaypaysok lakit nga rudan. Makitam. Sorry lang ay. Ikarit, saan ako nga agsuspetsa? Basta di na kumamit panawan. Pangaasim, Dexter. Agpayso bakit? Wen ko naklangarudan. Oray mapantapay iti doktor ita. Iti kasta, mapnag ka. Ay na, niyang may ladawon tiragsak ko bakit? Nakaragragsa ka talaga. Kamaudyanan na, addan na nakta. Oray siyak lakay. Banag arumbang apagyamanan tayo iti Diyos. Ngamin, sinungbatan na matlaangan tinabayag nga ikarkararag ko. Apan, agliv ka pa lang iti trabaho. Iti kasta, maiwa naman na imbag ti sikog mo. Aglivak to inton dandani ako na agpas ngay lakay. Sigurado ka? Akapagilam tagtrabaho, kabayatan di pa nagsikog mo? Wan, awan rumbang apagdanagam. Kabailak ti bagi, Dexter. Awanan kay tibain, Dexter. Ayok ka. Sorry, bakit? Ikarek, saan na maulit? Agbalbaliw ako na talaga. Promise. Anya launay ayat ipagkurkurangakan ka. Apay nga ulit-ulitan na kaluklukwan, Dexter. Apay! Sorry nga Ruden. Tsaking kagarat amin ko nakmat. Saan na maulit, bakit? Basta pakawanan ako man, ha? Amom lang arudan ama si Kugak. Ngam kastapay lang ang tararamidam. Di ka kadiagdanag. Tapampalipas oras lang ang dagijay. Sikamot tayo ayatak. Sikat na asawa. Iso anti ikamadanagan. Ta sikala ang matibabae ti biyag ko. Sikala ang ti ayayatan kan ipatpatag ko, Julie. Kunam ngagbalbaliw kan. Ngam awan matlat tagayam. Aklunag, basol ko ta amin. Iso sorry ka din, bakit? Sorry. Ikarit. Talaga saan na maulit. Ipamaysa kayon iti anak na. Promise. Diya ko na mo ti aramidag nanang. Tunggal pumanaw ti asawa. Panagrik na kat adamanan sa baling aramidan na. Panagrik na kat luklukwan nakmanan ni Dexter nanan. Ay, maawatan ka, anak ko. Maawatak tiriknam. Agam pangaasim ka diya, tadi mo unay tagladingit. Ang mga nuan niya pa'y timapasamak ka na kayong agina. Panunutom ko mamatiin inawam, anak ko. Nagsakit, nanan. Namin anon at aras ngay naramid na tikas dyan. Namin anok matna na pinakawan. Namin ano ang nagkaryadinan ulitan. Ngam ulit-ulitan na matlata. Madudug-una yan ti pusok nanan. Panagkunakat na bambanog ako ni ti kastoy a sitwasyon may gagasawa. Bala, huston. Huston day ta panagsangsangit mo, anak ko. I-relax mo ti panunod mo. Iti kasta, makainana ka.
Panunutom ko matiin inawam, anak ko. Nasken nga agbalin ka anatibker para kan ko na. Anay ko. Apa yan, anak ko? Nagsakit tipusong ko na. Anay ko. Diyos ko. Nagtao na yung sakit na. Tunan, anak ko. Makapadakis ka tikas na pa nagsangsangit mo. Ang mga noan niya pa'y ti mapasamak ka na. Kaya't kumatanti matay na. Kaya't ko nasurutan ti anak ko. Saan, anak ko? Pag-aasim, tadi ka kumamat ang sao iti kasta. Laglagi pam, ada kami amang ipatpatikan ka, anak ko. Nagsakit na. Nagsakit. Nakakaasim ti anak ko. Apay nga isupay tinapukaw. Sakla ko man. Sakla ko man, nanang. Nalabit nga da na pimpintas a plano ti Diyos. Iso ana pasabak ti kastoy, anak ko. Iso adi ka naglading tuwan. Ti rumbang nga aramidam itakit kumarara ka. Kidawam iti Diyos nga ikanda ka iti kirid ken pigsa. Tapno malasatam ti pandubok nga inted na ken ka. Inyagan kay ti kanam, Julie. At to'y, mangan. Kaya't mo ka di asubuan ka. Diyak kaya't ti mangan. Kang runaan iti amin. Diyak kaya't makita ti panagrup-rupang. Julie, sorry. Sorry talaga. Basol ko ti amin. Uwan. Basol ko ti pan nakaregreg tininawa. Sorry, bakit? Sabay ko mata mapakawan nakpay. Pang-asim tampumano kay ti sangwanak. Saan kumamata ka sa Julie? Adaak dito'y tapno andingayan ka. Adaak dito'y tapno... Nalawag mo't siguro tinamag mo, Dexter. No kunak ang pumano ka, nauwatang. Diyak kaya't ang makita ti panagrup-rupan. Iso ang pang-asim ta pumanawan. Pumanaw kan kat di ka nagpakita pa'y kanyak. Panaw! Julie, anak ko. Pangaasim, tadi mo kumamot papasan ti bagim. Mangan ka kumamot. Awan ganas ko ang mga nana. Manungal daw nakasta ka. Amom ka di amadandanagan kami ni tatang mo. Gapoy ti kasta asasaadam. Saan pa'y akan ibusanan tilubong, anak ko? Laglagi pa mga ada kami dito'y amang ipatpatagkan ka. Kasta ti kunayo. Gaputa saan ada kayo ti adda iti sitwasyon ko. Nana. Maawatan ka, anak ko. Ang di ka kumamot mapukawan iti namnama. Patsyak nga da napimpinta sa plano ti Diyos para ken ka. Iso pa nga asim. Tadi mo kumamot papasan ti bagim. Ngamin, si kamot laeng ti agbalin anak kakaas inubilang laeng. Julie. Ayup. Sikat ti aking basol no apay anapukaw ko ti anak ko. Basol mo! Basol mo, Dexter! Sorry, bakit? Sorry talaga. Agsinatan! Diakon kabaalan ti makidan na paykan ka. Sunggarak ang makakikita kan ka. Saan, Julie? Pag-asim. Di mo kumamot aramidan ti kastoy ganyak.
Di na kumamot sinaan. Ikarig, arabida kami nakabangla ka mang sulnit ka nagiti nagkurangag. Basta din naksinaan. Ipatpatay ka unay-unay. Bakit? Di mo man sang kaibalikas dayta. Ngamin, jakon mamatikan ka. Julie. Namin pinsanan anapukaw ti panagayat ko kan ka next time. Isuad di na kun maala iti kasta ang panagsangit-sangit na. Lakamom ti bunga ti kinababaero kan kinaulbod mo at tao. Pasensya ka na talaga, Julie. Pagbabawi ako lagi tinararamig ko, iti kalabas. Sorry. Sabay ko matamapakawan na bakit. Awan ti aldaw asaan adumawat iti pamakawan. Pasensya ken sorry ti asawak kanyak. Makita kan mariknakmet ti nalaos a panagbabawi na kadagiti inararamid na iti kalabas. Pudno asaan kami a nagsina kas agasawa. May sa abalay ti ayan mi ngem nagsina kamin iti kwarto. Diyak amo no aginggat kaano ti kastoy a sitwasyon mi. Kayat ko unay ti agibalas. Kinapudno na ado dagiti kachat ken katetext ko. Kataklonak a makisinsin narakak itirwar iti agduduma alalaki. Ngam aging galaangan ni Jai. Nagado ti saludsod ko iti Diyos. Apay asyakpay. Apay ati anak ko pay. Apay ano asino pay ti pudnong agay-ayat isupay ti malukloko. Jakon ammo no anya ti rombang aramidak. Sapay kuma taiwanwannak. To'y pagayam mo, Julie. Ken ka pagayam, Julie. Pudno anarigat ti mamakawan. Ngem awan imposible no lakit di ta kumararag ka kani Apo Diyos. No kunam nga agibales ka, maragsakan ka nga rod a makakitkita iti asawam a magilgilti? Saan? Ngamin, saan ka akasta a klase ti tao? Saan ka di? Ammom no kasano ti kinasakit na. Ita, aramidamet? Maawatak ti riknam, maawatak ti pagdaldalanam. Saan ka matkit di a mapabasol no apay akasta ka ita? Angam panagkunak ket saan anain kalintagan ti kunam nga agibales ka. Ngamin, si kanto matlaang ti agbalin a nakakaasi. Ornosam ti bagim pagayam ko, kasaritam ti asawam. No talaga adi mo pa'y kabaalan asangwan, panawam pa'y laang, iti kasta ket makapanunot ka iti nasayaat. Ikamang muamin ka ni Apo ti dagansen a marikriknam, patsyak adumteng tumatlaang ti aldaw a mapakawan mo ti asawam. Alakastan pagayam Julie, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangal,